Nisoenggipa sakantikon changsatai rimchaksotaenga da·alni gitalgipa pringni video-ona. Na·simangna da·tamon ia video-ko tariatenga. Jemangan pringni nambalko kal·rongengachim na·simang knal pringni bako niming kal·angtaina man·gen. Ia video-an pringna tariatenggipa video ong·enga ne. Skanggipa an·ching date aro tarikko nirangchengna. Ian da·alni tarikara 17, ja 2, 2026. Ripengrang, na·simangna ian 17 tarikna batabeta gutirangko ra·bataengachim na·simang video-ko skip ka·gija niangbo. Skanggipa an·ching mijal pringni kal·angimin first round aro second round-ko bang·gija niple ra·chengna. Mijal pringni bako first round-o 91-ko kal·aha. Second round-o 70-ko kal·aha. Ripengrang, na·simangna anga adita salrangna ian pringna video-ko tariatna man·jaha. Maina somairang choljokjani a·selo na·simangna video-ko tariatna man·jahamo. Unigimin na·simang sakantiba kema ka·paiboha, anga na·simangna ian salbrirangna gitade anga na·simangna video-ko tariatna man·jahamo. Unigimin anga na·simangna da·al pringna gutirangko namprete ra·baha, na·simang ia pringni bako kal·taina man·gen. Na·simang ia pringni bakonide na·simang regular mo, video-ko niming kal·angtaina man·gen. Unigimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niming na·simang kal·bo. Uno na·simang haida namen success ong·aniko niknaba chance dongamo. Maina na·simangna adita salrangna anga video-ko tariatna man·jaha iani miksonganide. Maina angni mamagipa ian a·gilsakko wate re·angaha, iani gimin anga na·simangna ian dakgipa obostarangni a·selni gimin anga na·simangna video-ko tariatna man·jahamo. Jeba ong·china anga na·simangna da·al pringni bakoni video-ko ra·bataijok, unigimin jemangan gital ong·e ia video-ko nichengachim na·simang channel-ko subscribe ka·e donna gualnabe. Aro na·simang gital gital video-ko man·sona sikenchimode notification-ko na·simang man·sona sikenchimode all-gipao sikdepe donangbo, uno na·simang gital gital video-ko pringantin na·simang nisonaba niksotaina man·genmo. Aro namnikenchim ong·ode video-ko like ka·an baksa na·simang sakantian video-ko niangpabo. Unigimin da·ode joljol an·ching da·al pringna ra·bagipa guti nambalrangko nirangainaha. Skanggipa anga na·simangna house aro ending-ko on·atchenggen. Jemangan house aro ending-o block ka·e kal·engachim na·simang house aro ending-o block ka·eming kal·angna man·gen. Ia 2 aro 7-ko ra·baha ne. Unigimin ripengrang, na·simang ian 2 aro 7-ko ong·dode house-o ong·dode ending-o dake block ka·eming kal·bo. Ia minggnini mingsade ong·dode house-o ong·dode ending-o name daken sokbarani chance donga ne. Unigimin na·simang jemangan house aro ending block ka·e kal·engachim ian 2 aro 7-ko ia pringni bako block ka·eming kal·na man·genmo. Unbaksana na·simang guti nangrimate tarieming kal·na gualnabe. Ian 27 aro 72, 22, 77, ian na·simang guti mingbri gapate ia house aro ending-niko tarieming kal·chengbo ne. Da·ode na·simang house aro ending-nikoba name daken ma·siaha, joljol an·ching da·al pringna ra·bagipa direct number-ko nirangskana. Na·simang video-ko skip ka·gija niangaibo ne. Direct number-o anga na·simangna ia pringni bakna beta beta gutirangko ra·bahachim. Ian direct number-o skanggipa 57, 32, 87 aro 28 ne. Ia mingbri gutiko anga na·simangna direct number ra·baha, unigimin na·simang ian direct number-niko kal·engon ulta pulta dake kal·na gualnabe. By chance-o ianoni ultae sokbana nanggenchim ong·ode na·simangnan loss ong·genmo, unigimin na·simang kal·ani somaio ulta pulta dake kal·bo ne. Ian 57-ko ultagenchim ong·ode 75, 32-ko ultagenchim ong·ode 23, 87-ko ultagenchim ong·ode ian 78, 28-ko ultagenchim ong·ode 82, ian dake na·simang ultaeming kal·bo ne. Ripengrang, na·simang ian guti mingbrioniko badiako kal·batangna nangani chanchingnaba donga. Na·simangna ianikoba minggniko choose ka·eming on·atgen. Ripengrang, na·simang ian direct number-niko minggni gutiko badiako kal·batangna nangachim. Ia 57-ming ia 32-ko na·simang bang·bat kal·e ia pringni bako kal·batange nina man·gen ne. Da·ode na·simang badiako kal·batangna nangachim name daken ma·siaha, unigimin joljol an·ching da·al pringna ra·bagipa hit number-ko nirangskana, na·simang video-ko skip ka·gija niangaibo. Anga na·simangna hit number-o baita baita gutirangko ra·bahachim. Ian hit number-oba apsan dake guti mingbriko ra·baha, unigimin na·simang kal·angtaina man·gen. Ian skanggipa 73, 02, 25, 17 ne. Ia mingbriko anga na·simangna hit number-o ra·baha, unigimin na·simang ian hit number-niko kal·engon ulta pulta dake kal·na gualnabe. By chance to iani ultae sokbana nanggenchim ong·ode na·simangan man·rikjanaba donga, unigimin anga na·simangko ultaeming kal·china aganatenga, na·simang kal·ani somoio ulta pulta dake kal·bo ne. Ian 73-ko ultagenchim ong·ode 37, 02-ko ultagenchim ong·ode 20, 25-ko ultagenchim ong·ode 52, 17-ko ultagenchim ong·ode 71, ia dake na·simang ultaeming kal·bo ne. Ripengrang na·simang ian hit number-nikode badiako kal·batangna nangachim, anga na·simangna minggniko choose ka·e on·attaigen. Ian hit number-niko na·simang kal·batangna nanggipa gutide ian 73-ming ia 25-ko na·simang bang·bat kal·e ia minggni gutiko ia pringni bako kal·batange nina man·gen ne. Da·ode na·simang hit number-nikoba badiako kal·batangna nangachim name daken ma·siaha, unigimin na·simang jemangan pringni number-ko kal·rongengachim, na·simang ia pringni bako niming kal·angaiboha ne. Unigimin na·simang da·ode chu·gimik gutirangko name daken ma·siaha, kal·anide na·simangni jakosa ga·akaengenokmo. Ripengrang iarang sa·an da·al pringna ra·bagipa guti number-rangde, unigimin na·simang jemangan pringna tarigipa video-ko da·osa nikchengachim, na·simang channel-ko subscribe ka·e donangna gualnabe. Plus video-ko ningon na·simang like ka·e donangna gualnabe ne. Na·simang sakantian ia video-ko bon·e aro chakchike nisoanina na·simangko mitelbea pilakkon. Bye bye.